Jo an hallo herzlich willkommen zu engem klengen Video haut mam Jan. An zwar äh, dir gesitt grad kurz wéi main ausgesäit mee da gesitt do uewe riets also ech kann net weisen mee do uewe riets Spielmodus äh, Spielwiese an mir hunn de Jan an ech mir hunn eng Festung gebaut. Jan ass nach net ganz fäerdeg vläicht weist hien dat och op sengem Kanal mee op jeden Fall hei ass meng meng ass scho fäerdeg. Mir ginn dann kurz mol einfach duerch d'Terrasse eran. Du kanns meng herno op dengem Kanal weisen. Mhm. Dat hei ass mol déi eis Terrass. Dann hei eis e puer Zëmmeren. Hei hat en wëlles nach eng kleng Toilette hinzemaachen. Awer ni natierlech mat sou enger. Sou. Dann kënnt en hei erof mat enger schéiner Wendeltrap. Hm. So, und dann ass hei de Rez-de-chaussée. Mat Wach an mat Wachturm an alles. Waart, ech weisen iech dat elo gläich. Ech hei kurz de ganze Steen opgrafen. So. Hei kann een dann so hei snipen. Hei och an hei och. Hei kann een Aussiicht halen. Wat sou, sou, sou an sou. Kann e bëssen Aussiicht halen. Da kann een, nee, dat war das ze bauen. Voilà. Dat war dann meng kleng Base. So. Dat war dann meng kleng Base. Bis dann an ciao.